May kami man ang kakabsat kung mablaaw kada kayo, iti sadino man ayan nyo kada ito nga oras. Akas iti araramidan ni kakabsat, iti kastoy at tiyempon, iti panaginadal tayo iti eskwela sa batina. Tasimrek tayo nga rudan iti kadagiti na santuan nga oras iti aldaw na panaginana, iti Sabbath day. So nga kahit ni kakabsat, iti kumablaaw, iti Happy Sabbath. At sabi ko matadagit siya ay inkari, insagana ni Apo Diyos na bendisyon nga agpaay kadatayo kitid na awan iti kurkurang na. Ludi kati akas da yung inkari na kapsat kat aglip-lipyas kuma. Adatayon iti lesson number 6, iti paulo na kapsat kat unlimited possibilities. Sakbay tayo nga serken, iti adal tayo, dawatek nga agkakadwa tayo kakabsat iti agkararag tayo. Managayat ken man nakabalinaan ng Diyos amami nga dapat sa dila. Anyan nga nagtintas nga gudaway ama. Nga agkakadwa kami nga anak mo agkakabsat iti pambati. Iti naduma-duma nga lugar nga ayan ni itata. Dahil iti may nga panggapot Diyos, ket adalin ni tinapatay na sa ulo. Di inadal ni kada ito yung nalawas, iti eskwela sa batina. Dawatin ni Diyos na tulungan na kami. Saan lang kadi nga maawatan ni, mamuan ni, dagiti naimbag nga damag, ken dagiti kinapudno nga isu iti kayat mo nga isuro ken idanong kada kani. Kudi kati o Diyos, tulungan na kami nga mga rami, di may isang desisyon. Nga digitoy, kat isulti iti aramidan ni. Tapno, iti na Kristyanuan a panagbiag ni, kastamot din iti iglesia nga pakikamkamangan ni Diyos. Kat may isang iglesia nga sinibiyag, may isang iglesia nga dumaktakweb, may isang iglesia nga balbatay di, gapon iti parabo. Kana kami nga rudo Diyos, iti sirin itata, katerapeten na kami, iti may isang nga panagayan-ayan, di katidawatin ni tinaglato ng Jesus. Amen. Iti imununan kakabsat nga 5 leksyon na isu iti inadal tayo. Naadal tayo nga datayo di iti inayaban ni Apo Jesus nga agsaksi. Ket inikkan na tayo kakabsat iti ipadamag when the message nga isu iti itid tayo kadagiti sabsabali nang nangruna kakabsat dagiti gayemen tayo nya making friends for God. Tapno dagiti makita da kuma nga dagiti panagbiag tayo kakabsat. Ket isu dagiti makita da nga naparabor na ayat ken man nakabalin amin ni Apo Diyos. Tapno umaymet kadakwada dagiti tarigagay nga ayaten damit ni Apo Jesus akas dagiti panagayat tayo kakabsat. Naadal tayo nga dagiti kuna tayo nga personal testimony, dagiti inaramid ni Apo Diyos iti panagbiag tayo. Ket maysa nga man nakabalin nga pamayan tapno maidanon tayo kakabsat dahil ayat ni Apo Diyos kadagiti sabsabali. Naadal tayo nga awan iti mabalin nga mang debate kada chay inaramid ni Apo Diyos kada tayo kakabsat. Mabalin nga no agi inadal tayo ket adda digiti kapanunutan da. May panggap kada pasit iti Biblia nga isu iti adalin tayo ngem intun no ibaga tayo dahil inaramid ni Apo Diyos kada tayo. It is our own personal experience. Kakabsat dahil ket nabilag. Kasanumit iti panangkita tayo. Dahil gayaman tayo kakabsat, making friends for God. Tapno, maiyasidag tayo isuda kada arpad. Wino sa kaanan iti cross ni Apo Jesus. Ket sumrek damet iti may isang relasyon kakabsat kani Apo Diyos. Iti mikatlo nga inaadal tayo, intuno kitaan tayo kuma, dagitoy agayemen tayo kakabsat. Kitaan tayo babaen dagi panangkita ni Apo Jesus kadakwada. Anya di panangkita ni Apo Jesus
kadakwana kabsat. Each person is winnable. Mabalin tayo kakabsat nga awisen isuda kaapay at daday jay panagsapsapul da dayjay ayat ni Apo Dios. Idi nga pinarsuan na tayo ni Apo Dios kabsat numampay adda tayon nga nagbasol. Adda kada tayo dayjay natural desire tayo kanya adda dayjay natural desire tayo nga sapulen tayo kakabsat dayjay Diyos nga isu iti nang parswa kada kayo. Nang parswa met kanya, nang parswa iti amin. Ikang kay kakabsat example. Uray pa'y kakabsat dayjay baga tayo nga kadadaksan siguro ang managbasol. Ngem intun no ang kasapulan anya iti maisawang na maibagana abalikas kaduan nga ibagada ay Diyos ko at dapay met lang gayam awagan da nga Diyos kakabsat iti tiyempo iti pagkasapulan da isu nga dayjay iti panangkita tayo kuma no let's go back adda dayjay nusar tayo nga generic name nya nagan na ni Juan de la Cruz no ni Juan de la Cruz ti gayemen tayo kakabsat looking through the eyes of Jesus kitahan tayo nga ni Juan de la Cruz ket agbalin nga adalan ni Apo Dios. Awan iti anyaman nga rason nga saan tayo kuma apatyen. Inadal tayo met kakabsat nga agbaliw kuman dagiti karkararag tayo iti uneg iti iglesia. Saanen nga dagiti kararag tayo agpaay kada tayo agpaay iti membro agpaay iti iglesia when kasapulan tayo digijay nga karkararag kabsat. Yung kadayto inadal tayo, iti karkararag itatan, is to intercede. Ibaet tayo kakabsat, dagijay nga gayemen tayo nga agpaay kini Apo Dios. Sa tay na amuan, nga kayat tayo met, nga dayjay kapadasan, dayjay imununang iglesia, the early church in the book of Acts. Ket isu kumamit ti aramiden ni Apo Dios kadaytoy nga iglesia nga pakikamkamengan tayo kakabsat. Idi na pan lawas, pan Sabado, that Friday night. Inbaga kakabsat dayjay inaramid ni ijay Carino Seventh-day Adventist Church. Ito'y Carino Panikitarlap. Napan kami kakabsat nakigimong iti duan agsaruno nga Sabado dijay. Dayjay umuna nga Sabado akas ti inistoryak idi na panalawas kabsat. Adda iti nadlaw ko ijay congregation. Nga dayjay ket karuba idi agigyan kami kakabsat ijay Carino. Tanagnaed kami nga ro dijay when I was the district pastor of Eastern Tarlac District. Ket nutunggal apanak makigimo. Adda dijay kabsat itinagan na Willie Esteban. Ket idi mapangkamin iji anti-Rome. Dinamag ko, kumusta dijay? Dok, kunada ka pastor. Nabayag na gimgimo ngayon, ngam saan pa'y nga nabautisaran. So, I made an announcement, akas din bagak hindi na panalawas. Nga idi Wednesday, na pang kami nagbisita kabsat. Amuyo ni Apo Dios na imbaglaw na. God is so loving. Tayo di Sabado, the first Sabbath of August 2020. Adda kakabsat iti sangapulo ang napateg akarkararwa. Nga nainayon iti Carino Seventh-day Adventist Church because they decided to be baptized that Sabbath. Saan lang nga dayjay kakabsat? Kadaytoy manen nga lawas, nag-message kanya ni Elder Manny di Rumbawa. Isuna iti head elder kakabsat, iti church tayo di Carino. Ket kuna na pastor, maragsakan kami nga ipadamag ken ka, nga napan kami naki-worship kadagiti babbalay, dagiti baro, anabautisaran akamkaman tayo. I like what they're doing. Tapay itin baga kakabsat, let us change the church. Saanin nga iti panagigibong tayo ket umay tayo laeng nga agdengeg, umay tayo laeng nga mangan.
iti na espirituan, no di ket din, iti aramid din tayo ko na let us work, let us intercede in our prayers. Sana inayon ni Elder Manny ket kuna na pastor, agsagsagana ka, tao iti mabiit, umay kanto manen ket kadwaen da kami, tamapantay tumanen agbisita, ken mangited iti Bible study. Anya iti bagbagana, kabsat. The field is right. Ket kunana ni Apo Jesus, ayannan, dagiti umaani. Iti paset amayulo tayo kabsat, ket masarakan iti umuna a Corinto 12, versikulo 11. 1 Corinthians 12, verse 11. Basahin tayo kabsat. But one and the same Spirit works all these things, distributing to each one individually as He wills. Nagpintas ka kabsat. Kadadalan tayo gamin itata, dayjay unlimited possibilities, tati usaren ka kabsat, ni Apo Diyos ket iti kamkamang iti iglesia. Sakbay na nga usaren iti kamkamang iti iglesia kabsat. Ni Apo Diyos ket sagutan na iti iglesia dagiti na espirituan asagsagot. Dahito iti ko natin nga spiritual gifts. Ket iti inbaga na kakabsat ni Pablo kadagiti kakabsat tayo a Kristiyano iti Corinto kunana ngem may sang espiritu iti mga raramid amin kadagitoy. Kas pagayatan na naduma-duma asagot iti ited na kadagiti tattao. No kakabsat iti iglesia yu ket adday iti 50 members. Okay? 50 members. Ket no kabil tayo kabsat dayto 1 Corinthians 12 verse 11 akas kuma ije iglesia yo. All right, I will name a church. Kas pangarigan kuma kabsat ket itoy kuma Mungkada Seventh Adventist Church. Taditi Mungkada kabsat adday iti upat nga churches tayo iti town of Mungkada, Tarlac. Ije proper, Mungkada, ije Sapang, ije Mabini, ken ije San Juan. Okay? Iti kadadakkelan kakabsat kadagitoy ngeg iglesia iti San Juan Church. So let's take San Juan Church. Ije ti ayan the Elder Mar Acosta. No kuma ije ayan ni Elder Mar Acosta ket adday iti 50 members. Iti ibagbaga kakabsat ni Pablo daytoy nga santong espiritu nga isu iti mangited. He's using kabsat distributing to each amumno each tunggal maysa. No adday iti 50 amin dagiti 50 ket adda iti sagot nga awatin na iti nasantuan nga espiritu. Tapay kayat nakakabsat nga dayjay akamkamang ket adda iti paset na iti trabaho ni Apo Dios. Adda iti duwa nga taray kakabsat iti leksyon tayo. Anya, iti leksyon tayo kang kanayon ko nga raramiden nga duwa uno talo. Iti panakabingay-bingay na. Ket nakita kakabsat nga dito'y pagleksyonan tayo, bingayon tayo manen iti instead of 2, 3. Talo apaset kabsat. Umuna, apay, nga iti Diyos ket ited na dagiti spiritual gifts. Why does God give spiritual gifts? Kadagiti kamkamang iti iglesia. Wenno iti iglesia as a whole. Corporately, ited ni Apo Diyos dagiti sagot nga espirituan, the spiritual gift. Basahin tayo kabsat iti Ephesians chapter 4 verses 12 and 13. Let us read. For the equipping of the saints, for the work of ministry, for edifying the body of Christ, till all
come to the unity of the faith and the knowledge of the Son of God, to a perfect man, to the measure of the stature of the fullness of Christ. Inted kakabsat ni Pablo, dagiti tallo a rason. At dati goal, dagitoy iti aramiden ni Apo Diyos. No apay nga inted na dagitoy nga spiritual gift. Umuna, for the equipping of the saints. Isagana na dagiti kamkameng wenno dagiti tattao iti Dios for the work of the ministry. Intun no may isagana na dagitoy akamkameng kabsat agtrabaho da nga agpaay iti panagserbi anak Kristyanuan for the ministry. Anya pay kunana for the edifying of the body of Christ. Tapno dumakkel ken pumigsa ti bagi ni Kristo. Here is the church. Laglay pa nyo kapsat. Here is the church. Dagiti kamkameng itaramidin ni Apo Diyos ket isagana na tayo amin. Kasano pa nang isagana na? Babaen kada spiritual gifts. Ket intun no maisagana na tayo kapsat kasapulan nga agtrabaho tayo. Iti na Kristyanuan apan nagserbi. And then, una natapno, dumakkel. You see now the process kakabsat. The process is, at the jay da panagdakkel, at the jay da panagrangay, at the jay kakabsat da jay pumigsa iti bagi. Tapno maaramid da ito'y, masapul nga maikan da ito'y abagi iti spiritual gifts. Haan nga agsardeng iti kakabsat. Tapno pumigsa, ket no dumakkel, daytoy abagi, daytoy met nga spiritual gifts, nga nangisagana kadagiti membro nga agserbi, datayo meten ket agserbi. I always put it, nga ti witnessing is the spiritual exercise. Akas dayi inbagak iti naglabas kabsat, dayi acronym na New Start can never be pronounced as New Start without the letter E, exercise. Isu daytoy kunana for the work of the ministry. Intun no insagana na tayo na Apo Diyos, we must work, agserbi tayo, iti na Kristyanuan, apan nagserbi. Ket no aramideng ti iglesia daytoy kakabsat, anya mapasama, ikunana, agbalintun nga united daytoy nga iglesia, agmaymaysa. Ket dagitoy tun kakabsat, iti pamati, ken ti panakaamutayo, ken ni Apo Jesus, anya, isuntumeten iti pagbiagan, daytoy ang nagmaymaysa nga iglesia. Ket iti kamaudyanan na, agbalintayo apudno anataengan. We become mature. We become to measure up kadayjay nga stature kakabsat ni Apo Jesus iti kinaan-anay ni Apo Jesus. Makita yun no ating important iti spiritual gifts. Ket kunana kabsat daytoy ited ni Apo Dios iti tunggal kamkaman. Timi kadua nga paset iti eleksyon tayo anya dagiti spiritual gifts nga ited ni Apo Dios. What are the spiritual gifts that God gives? Ephesians chapter 4 verse 11. Basahin tayo kapsat. And He Himself gave some to be apostles, some prophets, some evangelists, some pastors, and some teachers. Daytoy iti inted na kadaytoy nga iglesia. Kunam itatag pastor, si kalam ay iti pastor. Hang kami met a pastor. Pastor saan kamit nga apostol, nga rumang apostol. Saan kamit a propeta pastor, uwen sa anak may. Mabalin nga evangelisa kakabsat. Mabalin a pastorat. Mabalin a teacherat. Yung kunayong,
da kami ngay pasto, kumusta ngay, anya ngay met iti sagot ni. Ket no tinbaga ni Pablo itatay kakabsat, ket ikan na iti amin all, awan ti labas, kuna nakabsat iti 1 Corinthians chapter 2, chapter 12 verses 8 to 10. Basahin tayo, 1 Corinthians 12, 8 to 10. But the manifestation of the Spirit is given to each one for the profit of all. Nagpintas kabsat, iti maysa a tao ited na iti espiritu iti nainsiriban a panagsasao kunana iti sabali iti pannakaawat iti mensahe. Dagitoyen kabsat dagiti inted iti Holy Spirit. Anya pay, kunana for another, kunana for to one is given the word of wisdom through the Spirit, to another the word of knowledge through the Spirit, to another faith by the Spirit, to another gift of healing by the Spirit, to another working of miracles, to another prophesy, to another discerning gifts, to another different kinds of tongues, and to another to the interpretation of tongues. Anya di gito'y kabsat, manipod ijay, kunana ni Pablo, inikkan na iti apostol, inikkan na iti propeta, inikkan na iti ebanghilista, inikkan na iti pastor, inikkan na iti manursuro, itatan, iti inted ng kabsat, inikkan na iti sirib. For one is given the word of wisdom. Sa lutsod, the sirib mo, patsik at kabsat. Kuna na, iti sabali, iti pannakaawat ti mensahe. Uri pa'y kakabsat, itata nga aginadal tayo, maawatam, dagijay, ibagbaga tayo, no dyan adalin tayo. Nakatado di kita'y mangit-ited iti message, kabayatan kapsat nga at agit-adal tayo. Agyamyaman da, maawatan da. That is the gift of the Holy Spirit. Anya, iti sabali pannakaawat ti mensahe. Kuna na, iti sabali, isumot laeng dayjay mangpaimbag iti sakit. Iti sabali kabsat agaramid iti milagro. Iti sabali dayjay mangiwaragawag iti mensahe iti Dios. Iti sabali dayjay mangididjat no anya iti sagot nga naggapu iti espiritu wenno ti saan. Ited na kunana iti panangipataros dagiti sasaw. Kakabsat kitaan tayo niya nga iti maysa wenno daytoy nga espiritu intunno agited kada tayo individually agpaay apagimbagan tayo amin. Tapay kakabsat ijay metlaeng a kapitulo 1 Corinthians chapter 12 iti verses 18 to 22 kakabsat inladawan ni Pablo nga iti bagi ni Kristo ket kaslamet laeng bagi iti maysa a tao, like my human body, like your human body. Daytoy bagi tayo kabsat, pinarsuan ni Apo Dios iti naduma-duma nga nakad-ado apaset na sangkati. Adda iti duwa nga saka, adda iti duwa nga ima, adda iti duwa nga lapayan, duwa nga mata, may sabog. Aminen kabsat, name all the parts. Ket kunana ni Pablo kabsat nga digitoy gayam intunno agtitimpuyog da, they are united and harmoniously working together. Physically, the human body is alive and healthy. Anyi ti mapaspasamak kakabsat, kitantay. Diya kumakait ng ibaga dito, kitantay. Dahil kapadasan kakabsat, dagiti adalan, sakbay nga inted ni Apo Diyos iti Santo nga Espiritu during the Pentecost. Kapadasan iti panagsususik.
no sino iti dadakkel na ngato ngem dayjay padot. Actually, dapat dayjay maysa nga ina nga napanggen ni Apo Jesus ket kunana Apo dila mabalin. Nga inton ipatakder mo ti pagariam ken ni anak mo na daytoy ken ni anak mo toy isudto ti kannawan ken katigid mo. The mother is choosing the best place. Normal kadi. Iti uneg iti iglesia kabsat, let us think that we are one body. Adda dayjay panagsasao tayo nga iti sakit iti kikit marikna iti sangkabagi. Adamit di pa nagkungkuna tayo kalupsat anya may maysa nga ulo. Apay nga nga pinarsuan ni Apo Dios nga iti bagi may maysa nga ulo. Tapno may maysa iti pa nagdesisyon. I read of a freak of nature. Iti kano maysa kadagiti swamps iti Florida. Nakakita da kabsat iti maysa nga pagong, a turtle. What is so mysterious with the turtle is when dadya bagina, dadya shell, dati upat nga saka na, dati ipos na, adda iti may nga tengged na, but on that neck are two heads. Inobserbaran digiti scientist kakabsat. Daytoy nga pagong saan ang makaadayo. Tapay, no saan nga gabante, agsanod. No saan nga gabante, agsanod. And they make a theory nga ingayam no abante uno sansanod, the two heads are warring at each other. Dito siguro kanawan ko na nagagsanod. Sanod niya bagi. Kung na tikat-tigid, forward niya bagi. Ngam na-observe damit kakabsat. Nga dayjay nga pag-ong, it just walk on circles. The dayjay kabsat tugot na nga nabati na iti sand, it walks on circle. And then they made another interpretation. Nga gayam intun no mabannog, dayjay may nga ulo, ket isut aginana. Daytoy nga ulo nga nakaring iso agdiktar, and it just moves on circle. Intun na nagriing diya maturog nga ulo ket daytoy ulo nga nagidiktar ket nabannog, it will move again on the different circle. Opposite, ang subli. Ngam kakabsat, iti bagi, ken iti iglesia, pinarsua ni Apo Diyos na taulo. Anyang mapasama, iti kunana ni Pablo kabsat, until they come into unity. Napadasan yun nga iti bagi tayo ket nagdidebate da. Ti paset iti bagi nagdidebate da. Again, the head is the chair. Nagdidebate da kano kakabsat. Aday iti reklamo. Iti reklamo ket may panggap ken tiyan, the stomach. Ket infile dam amin dayjay nga complaints da, and so nagmi-meeting da, all the parts of the body. Una na kanon, dayjay saka, diyadwa nga saka. Nabannog akong una na kanon. Apay, kuna na ti ulo. Siya amala mang bagbag katen kadayta tiyan. Nang runa nunangan iti na wino dayjay pinakan iti ado. Simublat di ima. Apay sikala mabannog kuna. Mabannog ang betila nga magisubsubo ka daytang iwat iti taraon nga mapan iti tiyan. Kuna na madyang iwat ka. Dayta isubom ima siya amat ti mangalngal kuna na. Sakon to tilmonay. Kuna pa'y di agong matayin, sabay mo nga isubo ima daytang kanan, ipaangot mo pa'y kanya, no nabanglis kuno saan. Kuna may di mata. Kita pa'y ima dayta kamutam, no dasit na na awan. So all were unitedly against the stomach. Nya nga nangarami da desisyon kakabsat. Manipod itata na
siyak kon kunana dyan iwat. Irikup kon, tingiwat kon. Tingiwat yung kunana. Tap na awanan ti sumsumrad. Nataraw. Pabisi ng tayman, deta nga siya. So the decision was made. Breakfast, no food. Our merienda. Lunch, no food. Our merienda. Dinner, no food. Rumabihin. Maturugan tabagi. Kuna na dyan agore ka. Sa balin samot ti makita kong pinky-pinky. Kuna na. Istorya lang ng kong ilustrasyon dito. To give a point, kada ito yung adadalan tayo. The next morning, the worst came. Hindi tumadarin ni Saka kung na apay agkakapsuta mo. And then again, the head called the members of the body and said, amoy yung tinaramid tayo. Di yung amo nga data chan is a part of the body. From that time on, nakita kakabsat, iti tunggal maysa. Iti paset, iti tunggal maysa. Iti panagrangay, panagdakkel, panagmature, iti bagi. Kasanuman akanumo, iti membro kakabsat. Adda ket adda, iti sagot na. Ket no mausar dayjay asagot na. Dayjay a membro can contribute to the maturity and the growth and the wellness of the body. Mabalin siguro kapsat nga dayjay nga membro ket hanama nga nalaing nga mangitid ti mensahe pastor. I still remember a member. Awan iti baganang nga talento. But the gift nga inted ni Apo Diyos kenkuan is he is a very jolly, a very friendly person. Kadayjay nga quality na kakabsat. Isuna dayjay adu iti maimbitaran na kaapay. He is friendly. Intinukan na damanin iti maitugot nan iji kapilya. Ta iji kapilya laeng iti mabalin na nga pangitugutan tapno manggag dayjay nga gayem na iti mensahe kakabsat. So naadal tayo. Ang pangintid ni Apo Diyos, it is the spiritual gift. He equips the saints for the work of the ministry and for the edifying of the body. Intid na, digito yung sa santos karosa. When digito yung spiritual gifts, iti church, tapno mausar, dagiti am amin akamkaman. Timikatlo nga sa lutsod itata. What must we do that our spiritual gift will grow? Denggan yung kabsat iti the principle of use and unuse. No iti maysa nga talento ket usarem. Dayjay a talento wenno dayjay nga gift dumakkel ken umado. Ngem dayjay nga gift, dayjay sagot, spiritual gift, han mo nga usarem. Saan nga umado? It will decay. It will go nothing. Denggan yung kabsat timbagana ni Mrs. White in the Ministry of Healing, page 159. Unana, there is no limit to the usefulness of one. Putting aside self makes room for the working of the Holy Spirit upon his heart and lives a life wholly consecrated to God. Manen, dayjay kunanan ni Pablo Kapsat, ni Apo Diyos inted na dagitoy nga sagsagot, the spiritual gift, kadagiti amin akamkamang. Itatan iti kunanan ti adipen ni Apo Diyos,
there is no limit to the usefulness of one. Taday ito'y adadalin tayo kapsat the unlimited possibilities iti panag-witness iti iglesia. Ituloy tayong basahan ka. Kasano nga maadaan tayo dayjay kuna tayo the unlimited usefulness of one. Let us put ourselves aside. Iti kayat nga sawenan kakabsat. Intun no kitaan tayo de bagi. What is the body? The church. Saan nga dayjay bagi tayo kakabsat? Iti kitaan tayon. Anya. No daduma ko na siya gamin nga saktana pastor. Siya gamin pastor. I-reserve. Jabagi. Ngamiti kunanan ni Mrs. White, putting aside self. Intun no ikaten tayon de self, iti picture kakabsat. Ket pastreken tayon iti nasantuan nga espiritu kadagiti puspuso tayo, nga agtrabahon, tay sungarod tinangited kadagiti nga spiritual gift. Ket intun no agbiag tayon kakabsat, nga na-consecrate kini Apo Diyos. Anya dayjay leksyon tayo, the unlimited possibilities ited ni Apo Diyos kada tayo. Anya nga itaramidin iti church. Umunang i-recommenda ka sa the church must know the spiritual gifts of its member. Adda kakabsat dagiti spiritual gifts survey forms. Adda kunak amok nga adda ta idi addaak iti mission, we use this form through DJ Sabbath School Department kakabsat. Adda kuma DJ spiritual gift survey form. Ited kadagiti amin a membro tapay maamuan iti amin a membro no anya dayjay inted ti santo nga espiritu kenkuana asagot. Tapno usaren na iti panagministro, iti panagsaksi, tapno iti bagi ni Apo Diyos ket dumakay. May kaduang i-rekomenda kakabsat. Intun no naana kuma daytoy nga spiritual gift survey form ket teden kadigiti membro. The leaders of the church intun no naaladan digiti agpapada iti spiritual gift na digitoy. So what they will do now is in the care group. Listen, in the care group dagituyen kakabsat nga membro with different spiritual gift will be distributed. Addan iti leader na, addan dagiti kamkamang na with the different spiritual gifts. Kasjay mo no adda kas pangarigan kabsat iti big church, adda kas parto upat, let there be 4 groups nga digijayan nga spiritual gifts are equally divided. Tapay, haan nga napintas nga dayjay may isang spiritual, dayjay may isang care group, agpapada kakabsat spiritual gift da, saan akas jay iti panggap na iti spiritual gift. Tapno dayjay trabaho iti Diyos nga ited nga kadatayo, the usefulness of one, agbalin nga unlimited possibilities, tapay, this will now become a working unit. Mawatan mo kabsat. Tapno ma-illustrar kabsat, I will show you something. Datidaan nga rin kabsat. I do not see the parts of these words, but I know deep inside are minute babasit aparte na nga dayjay na ngaramid kabsat, say ko dayto rilok, ni say ko idi naramid na, sinaggaysa ng inkabil and now it is functioning as a watch. Kasjay, itaramidin tayo kabsat so that the church and the care group spiritual gift must be distributed nga nasaya.
Anya iti makita tayo. No kastoy taramidin tayo akas ti inadal tayo. Sa tainted ni Rod ni Apo Diyos, dagiti amin asagsagot, but one and the same Spirit works to all these things, distributing to each one individually as He wills. Sika inikan na, siya inikan na. Usarin tayo. Nagpaahig ti pakakain. Idayawan ni Apo Diyos ti Giant Spirit of Peace. Sakbay tayo kaubsat na ang record. Inawis ko manan iti agtutubo iti Carinyo Church nga isuda iti mangited iti closing song sa tayo agkararan kaubsat. We are gathered here as a family, sharing love, sharing peace and pardon. But outside this holy place are so many lost in sin. If we keep our love inside these walls, how will they ever know that the words we say are true, that the God we serve is real? Share your faith, share the peace and joy you know, share the light in a world of darkness, share the truth that can set all people free with the love of Christ. Let Him live in you and me. As a one who gone before us, walked in faith, may we boldly follow, trusting in our eternal God, who is with us still today. Joining hands and hearts and lives as one to make the message known, that the words we say are true, that the God we serve is real. Share your faith, share the peace and joy you know, share the light in a world of darkness, share the truth that can set all people free with the love of Christ. Let Him live in you and me. Share your faith, share the peace and joy you know, share the light in a world of darkness, share the truth that can set all people free with the love of Christ. Let Him live in you and me. With the love of Christ, let Him live in you and me. Agkararan tayo kaubsat. Pagyaman kami o Diyos. Tainted mo kada kami, dagiti masagsako, the Spirit of Peace. Tapno Ama, dagito yung masagot kat mo usar iti iglesia mo. Nga isu iti mangidanon kadagiti sapsapayan panayat ng Diyos. Tulungan na kami. Tulungan iti tunggal iglesia o Diyos. Nga maadanda kuma
Dahil dinod sen na maamuanda ng niya digiti masabot ng tidmukan tiyan na. Ket manipod iti panakaamu daw Diyos kadigiti masasabot. Maited kuma, digituyen a membro kadayjay na care group. Dapno iti panagsaksi ng Diyos. Nagpaimot lang yan ka, balino na balik. Tulungan na kami, Ama. Yaman kami kada eleksyon na inadalipat na. Itinagan na po ng Jesus dinaban. Amen. Ganan umay nga Sabado manen kapag sa niya po Diyos iti mangbindisyon. Ket sapay kumata intunubiga panagdidimong tayo. Ket uray pa iti eskwela sabatina intunubiga. Ket no daytoy basit kapag sa nga panagadal tayo ket nakatulong niya po Diyos na tayo. Ibang